Horas. Syalom, amang inang dan anak-anak kami sekolah minggu, remaja, naposo bulung, serta jemaat semua yang terkasih di dalam Yesus Kristus. Tahun ini pada bulan Oktober tanggal 29, 2023 yang akan datang, gereja kita HKBP Serpong akan melaksanakan Pesta Gotilon. Oleh karena itu, saudaraku yang terkasih dalam Yesus Kristus, mari kita di Pesta Gotilon HKBP Serpong bergandengan tangan menyukseskan pesta ini. Mari semua kita mengambil peran dalam pesta ini demi kemuliaan nama Tuhan Yesus. Tuhan memberkati semua. Amin. Syalom, horas. Pesta Gotilon HKBP Serpong akan dilaksanakan pada tanggal 29 Oktober 2023. Terpusat di pelataran parkir, ditambah ruang sekolah minggu 1, ruang sekolah minggu 2, dan ruang utama ibadah. Tujuan pelaksanaan pesta adalah pengadaan ruang dan lahan pelayanan dan operasional gereja. Dana yang dibutuhkan dalam pelaksanaan pesta adalah sebesar 1,5 miliar. Sampai dengan saat ini telah terkumpul dana melalui komitmen dari 13 WIK. Pelaksanaan Pesta Gotilon HKBP Serpong terakhir dilaksanakan pada tahun 2017. Oleh karena itu, amang inang, kita rindu pesta, kita rindu bersukacita. Kami mengharapkan turut serta dalam rangka kehadirannya dan juga merayakan Pesta Gotilon kita. Mauliate, horas. Akhir kata, saya Pendeta HKBP Serpong menghimbau kepada kita semua, mari kita bergandengan tangan menyukseskan pesta ini. Ikut berperan sekecil apa pun untuk kebaikan pesta ini demi kemuliaan nama Tuhan Yesus Kristus. Tuhan memberkati kita semua. Amin. Syalom. Andorang so tapungka parmingguanta, martangiang ma hita di bagasan rohanta be. Amin. Tapuji ma Tuhanta marhite Buku Ende nomor 4 ayat 1 sahat ayat 3. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Dihorhon haporsuhonnami na satongkin jala na neang i do hasangapon na sumurung, na lumobi hamuliaon na salelenglelengna tu hami. Hami angka na so tumailihon angka na tarida, angka na tumailihon angka na so tarida. Ai na martingki do anggo angka na tarida, alai na salelenglelengna do angka na so tarida. Haleluya. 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 Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, asi ma roham di hami, ai ndang tarbahen hami mambahen manang aha, molo so Ho dongannami. Dibahen i salehon ma di hami roha banua ginjang, Asa tau hami manimbangi dohot mangulahon lomo ni roham. Sai dongani ma hami, asa biar hami di bagasan Ho dohot di bagasan hatam. Marhitehite Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Marende huria ma hita sian 690 ayat 1. Rohangku tu Tuhan Jesus, sude ngolungku di Tuhan Jesus, nihuthononku do Tuhan Jesus, ndang olo au sumurut be. Tangihon hamu ma patik ni Debata, i ma patik pasiahon dohot lapatanna. Patik pasiahon. Unang ho olo manghatindanghon hata na so tutu maralohon dongan jolma. Dia do lapatan ni i? On do. Ingkon dihabiari rohanta Debata, jala ingkon holong rohanta di Ibana, asa unang hita olo manganggapi dongan jolma, manang manjehehon manang pahatahatahon. Pauruhon sangap nasida. Ingkon diampinan do dongan jolma anggo so tangkas dope binoto salana. Holan uhum na denggan i do paboaboahon. I ma sahatna. Antong rap mangido gogo ma hita sian Debata laho mangulahon na hombar tu patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Marende huria hita sian Buku Ende 166 ayat 2 dan ayat 3. Tatopoti ma dosanta. Ale Debatanami na marasi roha jala na badia, Amanami marhitehite Tuhan Jesus Kristus. Manang piga hali hami ro tu jolom, huhilala hami ringkot do asi ni roham di saluhut hami halak pardosa. Ala ni i do umbahen na hupaserep hami dirinami sadari on di jolom. Jala huparhatopot hami, tung na jotjot do hami manimbil sian angka dalanmu na badia songon birubiru na lilu. Sai unang pabali hami sian jolom ala ni dosanami i. Ai ndang dihalomohon roham hamatean ni angka pardosa. Alai hamubaon ni roha ni rohana dohot lomo ni roham asa mangolu. Sesa ma saluhut hageduhonnami dohot pangalaosionnami marhitehite pangulunami na sasada i, Anakmu Tuhan Jesus Kristus. Sai pahot ma asi ni roham di hami marhitehite panindangion dohot hagogoon ni Tondi Parbadia, asa tarapul situtu rohanami manjou Ho, asa pantun tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapon di goarmu na badia i. Amen. Tabege ma bagabaga taringot tu hasesaan ni dosa. Songon sintongna mangolu ahu, ninna Tuhan Jahowa, tung na so lomo do rohangku mida hamatean ni parjahat, na lomo do rohangku mida hamamulak ni parjahat i tumaningkon dalanna, asa mangolu ibana. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Marende huria hita sian Buku Ende 459 ayat 3. Tabege ma hata ni Debata turpuk di ari Minggu on. Epistel di Minggu sadari on dienet sian Pilipi 1 ayat 21 sahat tu ayat 30. Tajaha ma marsikat soring, ahu manjaha ayat na ganjil, ruas manjaha ayat na gonop. Ai Kristus do hangoluan di ahu, jala laba nang hamatean. Alai anggo parparbue ulaonki dohot di ngolu ni daging on, gabe ndang huboto manang dia pilitongku. Duansa do manosak ahu, malungun do ahu borhat asa rap dohot Kristus, ai dumenggan situtu do i. Alai rumingkot do mian di bagasan daging ala ni hamu. Jala mangkopos i huboto ma, mian do ahu jala tinggal rap dohot hamu sude, laho patimbul jala painsa haporseaonmuna. Asa lam sumurung pamujionmuna di Kristus Jesus, marhite sian ahu, di na ro ahu muse di tano. Asal tu barita na uli ni Kristus ma pahombar hamu parsaoranmuna, asa huida di hamu di na ro i ahu, manang hubege taringot tu hamu tagan padaodao dope, paboa na hot hamu jongjong di bagasan hasadaon ni Tondi jala rap marungkil, marsada ni roha mangkaporseai mangkaporseai barita na uli. Unang ma olo hamu pabiarbiaron di angka alo na gia aha pe. Tanda ni hamagoan na do i di nasida. Alai di hamu tanda ni haluaon do, jala sian Debata do i. Ai pola di asi ni roha on tu hamu, marsitaonon humongkop Kristus, ndada holan na mangkaporseai Ibana. Jala di hamu do nuaeng parungkilon, mandokkon di ahu jolo. Jala di dagingmuna nuaeng taringot di ahu. Songon i ma sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Marende huria hita sian Buku Ende 759 ayat 1 dohot ayat 2. Tahatindangkon ma hata haporseaonta i, songon na nihatindangkon ni donganta saporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na sudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sada i, i ma na tubuhon di si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so mual. I do Tuhanta, na tumaon na berlit di pangomoan ni si Pilatus, na mate tarpajolo Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua di tano, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul siamun Debata Jahowa, Amana i pargogo na sudosan i. Disi ma Ibana pamulak sogot tu tano, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Tabege ma tingting di bagasan minggu on. Parhalado HKBP pasahathon selamat ari Minggu jala selamat mandohoti parmingguan ma di bagas joro na tapatupa di parmingguan di bagasta manang di bagasta siganup ari. Laos huhut ma pasahatonnami sian parhalado selamat ulang tahun ma di huria na marulang tahun di ari hatutubu dohot na marulang tahun parsaripeon di bagasan minggu on. Diramoti jala dipasupasu Tuhanta ma hita saluhutna. Goar ni minggunta i ma Minggu pa-16 dung Trinitatis. Minggu on 24 September 2023 masuk ma hita tu Minggu pa-16 dung Trinitatis. Trinitatis na marlapatan hasitolusadaon ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia. Topik minggunta i ma dipasuang Jahowa hinadenggan ni ngolu ni jolma i. Tuhan memulihkan kehidupan umat-Nya. Dakdanak na tubu. Di ari Jumat 22 September 2023 nunga dibasabasahon Tuhanta sada dakdanak boru di keluarga Lasdiriarion A. Simanjuntak, Inang Anggriani Kristina boru Marpaung. I ma sada boru. Nasida maringanan di Ephrata. Sai dipasupasu Tuhanta ma keluarga i suang songon i nang dakdanak i. Ruas na tamba. Mamungka sadari on Minggu 24 September 2023, nunga dijalo gabe ruas ni huria HKBP Serpong. Keluarga Einstein Sintong Anugrah Siregar, Inang Irene Hutami, dohot sada dakdanak, nomor register 1223, pinda sian HKBP Sabungan Siborongborong. Nasida nuaeng maringanan di Wijk Parserakan. Molo marminggu do nasida, jongjong ma nasida. Mauliate. Keluarga Karotama Depatrioan Bernandus Naibaho, Inang Kristina Herawati Limbong, dohot sada dakdanak, register 1220, pinda sian HKBP Jetun Resort, Jetun Tanjung Gusta Medan, Distrik 10 Medan, Aceh. Nasida maringanan di Wijk Galilea. Molo marminggu do nasida, jongjong ma nasida. Mauliate. C. Asido Ambarita dohot Anju Mareno Ambarita, pinda sian HKBP Maranatha Rawalumbu Resort Rawalumbu, Bekasi. Gabe ruas tanggungan ni keluarga Andarmula Ambarita, Suryani Manurung. D. Keluarga Renhat Immanuel Marpaung, Jessica Cindi Sibarani, dohot sada dakdanak, register 1221, pinda sian HKBP Rawamangun Resort Rawamangun, masuk Wijk Betel. E. Keluarga Bagus Nababan Tripena Marbun, nomor register 1222, pinda sian HKBP Moria Sitabat Resort Moria, Binjai, masuk Wijk Patmos. Ruas na pinda, mamungka sadari on Minggu tanggal 24 September 2023, keluarga Jampiter Robert Hasoloan Hutabarat dohot Inang Melani Lestari Silitonga. Ruas na terdaftar di nomor register 0768 Betlehem. Ndang gabe tarsurat be gabe ruas ni HKBP Serpong, alana nunga pinda nasida tu GKI Maleo Raya Bintaro. Pelean khusus tu dana beasiswa. Di ari Minggu tanggal 24 September 2023 di ganup parmingguan naeng dipatupa do dua hali marpelean. Pelean parjolo amplop biru tu huria dohot tu pusat. Jala pelean paduahon amplop ungu tu dana beasiswa. Pelean khusus dana operasional huria. Di ari Minggu tanggal 1 Oktober 2023 di ganup parmingguan naeng dipatupa do dua hali marpelean. Pelean parjolo amplop biru tu huria dohot pusat. Jala pelean paduahalihon amplop ungu tu dana operasional huria. Nomor 7, pangebation holong Kor Ama. Di ari Kamis, Senin tanggal 28 September sahat tu tanggal 2 Oktober. Di ari Kamis, Senin tanggal 28 September sampai dengan 2 Oktober 2023, Kor Ama HKBP Serpong naeng patupahon pangebation holong tu HKBP Simaremare Jae, Resort Laguboti. Pangebation on diuluhon ni Amang Pendeta Rajiun Nababan. Basar NHKBP Distrik 21 Banten. Naeng dipatupa do Yonkam Naposobulung CHKBP Distrik 21 Banten, domu tusi dihaporluhon do dana laho mangulahonsa. Alani pengurus pemuda dohot naposobulung distrik PPND patupahon bazar. Bazar PPND di HKBP Serpong dipatupa sadari on, Minggu 24 September 2023, dung sidung parmingguon manogot pukul 6 dohot pukul 8, dohot parmingguan arian pukul 11 WIB. Na pasiahon, malam dana dan dana HKBP Distrik 21 Banten. Di ari Kamis tanggal 28 September 2023, HKBP Distrik 21 Banten patupahon malam dana dan dana laho papunguhon dana tu haporluan ni sopo marpingkir di hotel maringanan di Hotel Prima, Tangerang. Tatangiangkon ma ulaon i asa mardalan dohot denggan. Pengadaan ruang tambahan Sekolah Minggu HKBP Serpong. Panitia pembangunan sudah merenovasi rumah sekolah minggu agar ruang tersebut sesuai dengan kebutuhan ruang sekolah minggu. Biaya yang dibutuhkan untuk renovasi ini sekitar 190 juta rupiah. Biaya ini belum termasuk biaya furnitur, kelengkapan elektrik, dan penunjang lain seperti penyejuk udara, organ dan kursi, dan lain-lain. Untuk itu, gereja menghimbau seluruh jemaat, terutama para orang tua anak sekolah minggu, dapat berpartisipasi untuk memenuhi kebutuhan biaya renovasi tersebut. Bantuan dapat juga diberikan dalam bentuk natura sebagai berikut: 200 kursi putura, dua meja rapat ukuran 1 kali 2 meter, empat buah smart TV 52 inch setara dengan Panasonic. Gereja menghimbau agar semua jemaat mendoakan dan dapat berpartisipasi dalam kegiatan ini dalam rangka peningkatan pelayanan Sekolah Minggu HKBP Serpong. Detail dan update partisipasi bisa dilihat di warta yang dibagikan. Panghobasion partangiangan wijk. Parhalado manodoi manosoi sude ruas ni huria di ganup wijk, asa dihaburjuhon mandohoti partangiangan wijk. Songon on ma hatontuan partingkian partangiangan wijk di ganup wijk. Dipungka pukul 20 WIB. Asing ni wijk Betel dibuha pukul 19.30 WIB. Ari Rabu tanggal 27 September 2023, di wijk Betani, na manjabui keluarga Marjuang Pakpahan, Epi Santi Panjaitan. Di ari Rabu tanggal 27 September 2023, wijk Efrata, na manjabui keluarga Junaidi Sinaga, Rosalinda boru Nainggolan. Di ari Rabu tanggal 27 September 2023, di wijk Galilea, na manjabui keluarga Andri Jos Arifin Sijabat, Inang Eka Pransika Sinaga. Ari Kamis tanggal 28 September 2023, di wijk Betesda Sel Amos, na manjabui keluarga Darman Parlindungan Lumban Tobing, Inang Susanna Paujirata Tambunan. Ari Kamis tanggal 20 September 2023, di wijk Betesda Sel Elia, na manjabui keluarga Jeffrey Thompson Sinurat, Susi L J Hasibuan. Di ari Kamis tanggal 28 September, di wijk Betesda Sel Gideon, na manjabui keluarga Better Pasaribu, Inang Irene Rahmawati boru Sitanggang. Ari Kamis tanggal 28 September 2023, di Kanaan, na manjabui Amang Edward Simanjuntak, Inang Benget Justina boru Silitonga. Di wijk Betel, di bagas ni keluarga Sintua Albert Simanjuntak, Inang Elli boru Hutauruk, dohot keluarga Daniel Simanjuntak dohot Fabiola boru Pardede, dibuha pukul 19.30 WIB. Ari Kamis 23 September, di wijk Sion, partangiangan sekaligus sosialisasi pesta gotilon maringanan di gereja. Pasapuluduahon, kartu ruas online. Gereja manosoi sude ruas ni HKBP Serpong asa humatop mengampingkan kartu ruas online. Marhite kartu ruas online, Sude ruas boi paturehon data keluarga dohot mangida status pelean bulan marhite online. Hatorangan naung mampit boi do taida di tingting naung disagihon di hita di ganup WA grup masing-masing. Angka ulaon ni HKBP Serpong na naeng dipatupa. Latihan koor naposobulung HKBP Serpong dipatupa ganup ari Jumat pukul 19.30 di ruang ibadah lantai 3. Partangiangan dohot ruas na paima hamalumon dipatupa di ari Senin 25 September 2023 pukul 19 WIB marhite-hite media Zoom. Ulaon on dihobasi Amang Pendeta Hotma Pasaribu. Partangiangan manogot doa subuh naeng dipatupa di ari Sabtu 30 September 2023 pukul 6 WIB maringanan di gereja HKBP Serpong, na manjabui WIK Ebenezer dohot WIK Galilea. Pandidion na badia naeng dipatupa di ari Minggu tanggal 1 Oktober 2023 pukul 8 WIB. Angka syarat laho mandohoti boi ma tajaha di tingting naung disagihon. Konseling pandidion na badia dipatupa di ari Sabtu 30 September maringanan di gereja HKBP Serpong. Retreat pendamping remaja HKBP Serpong naeng dipatupa di ari Sabtu dan Minggu tanggal 7 bulan 8 Oktober 2023 maringanan di Agape Gadok, Kecamatan Megamendung, Kabupaten Bogor, Jawa Barat. Saonari tabege ma jo panorangion sian panitia pesta gotilon. Syalom amang inang. Na huparsangapi hami amang pandita resort dohot keluarga, amang inang parhalado, amang inang anakkonnami na huhaholongi hami. Dison jongjong do hami mewakili panitia pesta gotilon, i ma na naeng manosoi hita saluhutna. Sada, i ma na naeng tapatupa pesta gotilon tanggal 29 Oktober 2023 maringanan di hurianta HKBP Serpong. Dua, tujuanna tapatupa pesta gotilon, na parjolo laho pahembangkon gedung sikola minggu, i ma na porlu tu angka dianakkonta. Na paduahon, untuk dana operasional gereja. Tolu, sumber dana. Sumber dana on i ma marhite na olo hita mambaen atau manulis les naung disagihon manang na adong di toru, i ma untuk biaya pesta. Biaya pesta on godangna 285 juta rupiah. Sahat tu sadari on naung tapapungu godangna 79.340.000 rupiah. Jadi hurang dope amang inang godangna 205.660.000 rupiah. Paopathon songon silua, i ma na disagihon tu WIK. Godangna hita 13 WIK, bebanna 1,5 miliar rupiah. Pencapaian sahat tu minggu sadari on godangna 722.447.103 rupiah, manang 48,16%. Di siala ni amang inang, atas nama panitia pesta gotilon, harap rohanami tu hita saluhutna, asa siparsidohot hita manumpaki laho tu ulaon i. Balga manang otik las do roha ni panitia manjalo i. Manang na sadia taronjor ni rohanta mangalehon di bagasan las ni roha. Marsangap ma Debata marhite pesta gotilon na laho tapatupa. I ma sahatna, mauliate ma amang inang, dipasupasu Tuhanta ma hita saluhutna. Amen. Songon i ma sahat ni tingting di minggunta sadari on, molo laporan parhepengon boi ma tajaha di WA week masing-masing na dibagihon angka sintuana. Mauliate, martangiang ma hita. Ale Debatanami parasi roha jala pardenggan basa, na sumurung pujipujian mardongan hamauliateon ma Tuhan dipasahat rohanami di bagasan minggu sadari on. Ala tongtong didongani Ho hami marpungu di bagas joroM on laho mamuji pasangaphon goarMu marhitehite tangiang dohot angka ende pujipujian. Tuhan, mandok mauliate do hami na dibasabasahon Ho sada boru di keluarga Andrian, inang boru Marpaung. Pasupasu ma keluarga i Tuhan, pasupasu ma tong dakdanak i asa di bagasan hahipason. Martangiang do hami Tuhan di sude ruas na baru di tingki on, asa gabe ruas na parsidohot nasida di sude angka kegiatan na adong di huriaM on. Jala asa unang ruas na tardaptar sambing nasida, alai gabe parsidohot ma jala na ringgas marminggu dohot angka tu partangiangan. Ale Tuhan Debata, martangiang do hami di sude program ni huriaM naung mardalan denggan di bagasan na sataon on, dohot angka na so terlaksana dope. Tu Ho do pasahatonnami Tuhan, asa Ho na patulushon sude angka sangkap ni huriaM i, dohot na mangalehon hahipason dohot ringgas ni roha di sude panitia pesta gotilon na naeng sipatupaonnami di bulan Oktober. Suang songon i Tuhan, Distrik 21 Banten na naeng patupahon malam dana di Hotel Prima Tangerang tanggal 28 September. Pasupasu ma Tuhan sude panitia, asa mardalan dohot denggan. Nang di sude partangiangan na hupatupa hami di ari Rabu dohot ari Kamis, asa suru ma TondiM Tondi Porbadia i laho marsuru ruasMu angka na losok na so olo dope ro tu partangiangan, asa gabe parsidohot nasida umbege hataMi, i ma na pinasahat ni angka naposoM panditanami. Ale Tuhan, martangiang do hami di ruas ni huriaM na di bagasan parsahiton, na dirawat di rumah sakit manang di jabu di bagasan on. Ndang tagamon Tuhan nasida so magale manang mandele ala ni parsahiton na so olo malum. Pasupasu ma Tuhan nasida marhitehite obat dohot angka dokter nang medis, asa anggiat humatop malum parsahiton sian pamatang nasida, nang dohot angka keluarga na mangurupi nasida, na manjaga nasida di parsahiton, tongtong ma di bagasan las ni roha. Nang ruas ni huriaM pe Tuhan na marminggu di bagasan sadari on sian dakdanak sahat tu na magodang, pasupasu ma saluhutna Tuhan asa tongtong di bagasan las ni roha. Angka ianakhon na di bagasan parsikolaan dohot angka na kuliah, asa Tuhan tongtong na mangalehon habisuhon di nasida. Asa angka parkarejo pe Tuhan, partigatiga dohot sude ulaonnami na marragam i. Pasupasu ma hami sude Tuhan, asa gabe las ni roha jala tau hasangapon di goarMi. Tuhan, satongkin nai naeng begeonnami ma hataMi na pinasahat ni naposoM amang pendetanami, Pendeta Samuel Ambarita. Pasupasu ma tongtong naposoMi Tuhan, asa anggiat hataMi marparbue di ngolunami ganup marsadasada. Jalo ma Tuhan tangiangnami on, marhite AnakMu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Mauliate ma di Ho. Amen. Tabege ma koor sian Kaum Perempuan, Lilin Perdamaian. Tapasahat ma peleanta tu huria dohot tu pusat. Marende huria ma hita sian Buku Ende 648 ayat 1 dohot udutna. Taendehon ayat 1. Sangap ni Debata Ama, sangap ni Anakna i, nang di Tondi Parbadia, Debata na songkali. Haleluya, puji Tuhan, saleleng Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Tapaihutihut ma hata ni Debata na tarsurat di 1 Musa bindu 8 ayat 15, tolhas sahat ro di ayat 22. Jadi ninna Debata ma mandok si Noak, ruar ma ho sian parau i, ho dohot jolmam dohot angka anakmu dohot jolma ni anakmu rap dohot ho. Paruar ma rap dohot ho nasa binatang sian nasa na mardaging, angka pidong dohot pinahan dohot nasa na manjirir di tano i, asa rodot nasida jala lam torop di tano on. Jadi ruar ma si Noak rap dohot anakna dohot jolmana dohot jolma ni anakna, angka anakna i. Ruar ma sian parau i dohot sude binatang, sude gulokgulok dohot sude pidong, sude na manjirir di tano on, masiboan macamna be. Dung i dipajok si Noak ma sada langgatan di Jahowa, jala dibuat sian nasa pinahan na ganjing dohot sian nasa pidong na ganjing bahen pelean situtungon, pelehononna di langgatan i. Jadi dung dianggo Jahowa uap na hushus i, ninna Jahowa ma di bagasan rohana: Ndang be ulahanku manorui tano on ala jolma i, ai na jat do pingkiran ni roha ni jolma sian sietehetehonna. Jala ndang be ulahanku mangaragehon nasa na mangolu songon na hubahen i. On pe saleleng adong tano on, ndang jadi mansohot saburon dohot gotilon, ari ngali dohot ari las, ari logo dohot rondo ni ari, arian dohot borngin. I ma sahatna. Huria ni Tuhanta, adong do sada wijk nami hian di sada huria. Mansai sulit mangatasi wijk on. Ala hudok mansai sulit, hupikir ndang adong na di wijk i na so marsiantoan. Lapatanna, na jabu on ndang iantoi on. Jadi alo ni on ndang diantoi an. Nian pe ndang diantoi on. Na so adong do umpamana jabu ginjang ni jabuna i, surat rusun, tong do ndang iantoi. Jadi ro ma sintua on paingothon ahu, baru sahat dope hami disi, kebetulan intor tusi hami marjamita. Amang pandita, unang pola songon na tegas-tegas jamita ni amang disi, inna. Ala ni aha ningku. Iboto do ho agak tegas ahu, ya. Alana di huta i amang mura-mura do muruk tersinggung, inna. Ala ni aha ningku. Hindari amang ma lumobi menyinggung tentang perbeda, inna. Ala ni aha ningku. Ipaganjang ma pendek cerita, simpelna didok do wijk i wijk Sodom. Halak i do mandokkon i. Ya, jadi kalau ada jemaat di sini yang mungkin pernah mendengar itu, saya tidak mengkunjuk gereja mana itu, wijk mana itu. Ya. Alai kesimpulanna hutangkup, unang pola amang, ba marjamita ma, marjamita ma amang, inna. Jadi na hudok disi nangkin na sogot hudok do, ala marjamita na sogot do tong ahu, ai molo sarupa jamita na sogot do nuaeng, maol do ate. Sasintongna molo adong pandita boi dibahen jamitana, jam marjamita dison, marjamita di remaja muse, itu butuh habisuhon. Makana sasintongna sai ro ma pandita tuson muse. Ya, angka na Superman nama pandita boi manjamitahon tu remaja tu sikola minggu dengan ayat yang sama. Mungkin. Tidak kan, dohononku ma jolo, olo do i gabe terjebak tu rutinitas sibuk. Ya, hape hudok hami santabi, maaf, sibuk di gereja pe ndang denggan. Termasuk pandita. Tidak bagus kalau dikatakan sibuk di gereja. Lapatanna terjebak ma imana tu ritual, seremonial, formalitas. Ndang diingot be marlompit tangan santabi, pasahathon ngoluna dohot pelayananna secara kualitas. Jadi ndang sada kebanggaan santabi sibuk kita di gereja di satu sisi. Ya, jadi dohononku, karena di khotbah tadi pagi, maka saya berusaha supaya khotbah ini walaupun intinya sama saja, tetapi tidak sama persis. Ya, jadi kembali ma na hudok nangkin, taringot tu asa boha WK ndang pola tersinggung karena memang masing-masing mereka sudah berselisih. Menarik do koor ni ina on nangkin ate. Amang tahe na rohangku. Ya, nang pe lagu lama i, alai songon na bagak do soaramuna i nangkin. Ate, mauliate ma ate, molo pas marjamita nian au, markoor ma hamu nian. Ate, asa songon na tabo berwarna ibadah on, molo so adong nangkin koor, ndang berwarna ibadah i. Jadi kembali ma na hudok, gabe taringot au na didok ni Antoni de Mello, sahalak na bisuk ni India, didok imana songon on. Karena muridnya melapor kepada dia, ya, Pak, ya, saya tidak mau menyakiti, ala sai olo huroha manjewer, olo huroha mancubit, jadi didok boasa ndang balashonmu inna. Ya, jadi didok muridna on, jangan Pak, saya tidak mau menyakiti hatinya. Tidak boleh Pak, saya tidak mau menyakiti hati. Sai adong do huroha ate, saya tahu juga ada jemaat yang seperti itu. Sai berusaha ibana mencocokkan diri tu sude jolma, tu sude ruas, tu sude pandita. Itu namanya menjaga-jaga perasaan. Menjaga perasaan boleh. Menjaga-jaga perasaan itu tidak akan pernah menjadi dewasa. I do. I do. Molo menjaga-jaga perasaan, ndang imana be, ndang dirina be. Itu menjaga-jaga perasaan. Jadi alus ni guruna on, menurut cerita i, ala didokkon, saya tidak mau menyakiti orang, Pak, kawan saya ini. Ro ma alus ni imana, ada satu yang tidak bisa dilakukan bahkan Allah sekalipun. Debata sandiri pe ndang boi, ya, patupahon i inna. Apa itu? Menyenangkan hati semua orang. Ya. Ada satu yang tidak bisa dilakukan, bahkan Allah sendiri tidak bisa melakukan itu, inna. Menyenangkan hati semua orang. Di satu sisi, annon pe tasambung muse sisi yang lain. Ya, unang tor tatangkup annon songon na rai ruas, ndang setuju au jamita ni pandita inna. Songon i torus dope. Ya, dah pokoknya ndang setuju inna. Bah, asing. Olo ajak diskusi ma sian, ini pokoknya tidak setuju. Titik. Jadi itu sudah berat ya, untuk diskusi orang-orang seperti ini. Jadi, naeng dohononta, memang di satu sisi ini memang Tuhan tidak boleh dan tidak bisa menyenangkan hati semua orang. Tidak boleh kompromistis. Dan itu yang dikatakan Dietrich Bonhoeffer. Tuhan itu memang maha menghapus dosa, tetapi sering manusia lupa betapa bencinya Tuhan akan dosa. Tuhan itu maha penghapus dosa, gok asi ni roha, tetapi sering orang luput memikirkan betapa bencinya Tuhan akan dosa. Unang tarimpu amang inang, setiap dosa yang kita lakukan pasti ada konsekuensinya, lambat atau cepat. Ya. Itu. I ma sisi, sada sisi. Ya. Berbeda dohot jolma. Molo jolma, sajungkat-jungkat ni jolma, songon na hudok nangkin WK i, itu bisa. Boi do tong santabi dipaula-ula marnonang-nonang, dipaula-ula kompak, dipaula-ula mesra, ya. Dan ini memang kita ini zaman yang dinamakan zaman kosmetik, sipaula-ula. Itu yang dinamakan itu siapa? David Foster. Zaman David Foster itu dinamakan zaman topeng. Aso na kacik roha nian. Bah, dah, bagak ho bah inna. Nah, tapi so apala bagak. Umpamana. Ya, cantik hian ho inna. Tapi daong. Kira-kira seperti itu. Banyak. Itu yang digoari tong era post-truth. Era kebohongan demi kebohongan. Alai tanikmati do i. Boi do hita cair sude mardongan, nang pe di bagas rohanta marimbuluk. Bisa, itu manusia. Boi do hita menyenangkan hati orang, bisa. Sebanyak-banyaknya juga boi. Pandita pe boi do. Dan banyak juga pendeta yang seperti ini. Dipasonang-sonang sude, ya. I do digoari santabi safety player. Pemainnya safety player. Alai holan ganti pandita i muse na asing, be tor adong puk, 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 inna. Kenapa? Dia bermain di atas. Asa sonang jo bangsongkon. Dia tidak mau dohononku mamereng dia ke kelemahan. Dalam konteks ini, ai nga martimburak dosa, nga titik kulminasi di masa ni si Noak. Molo tajaha bahasa Indonesiana, sebelum ayat on, lalu Tuhan melihat dosa-dosa itu, manusia itu, pilulah hatinya. Ah, itu luar biasa te. Gabe huingot ende ni Panbers. Ngerti? Ya, aduh, aduh, lagu ni Panbers. Pilu, inna, Amang. Tahe na rohangku. Molo tabayangkon santabi, bagaimana Tuhan ini pilu, ini pengarang ini. Ini teori sumber tentunya, kan, molo pelajaran kami di kampus. Bagaimana dia melihat itu hati seorang Allah sebagai manusia di satu sisi, sebagai Allah dibereng ibana, ndang adong be tarpature be huta on. Maka didok ibana, Noak, pature ma puang paraum. Ndang boi be tarampuni on. Nga sogir, nga martimburak. Ya, mate nama ripatsononku nama, saya akan membinasakan semua ini manusia dohot angka pinahan-pinahan. Pature ma di ho. Dipature si Noak ma parau i. Singkop songon petunjuk ni Debata dibahen ibana. Dan dia taat kepada Tuhan. Dung selesai, dipamasuk ma sude, ya, termasuk ianakhonna na tolu dohot parumaenna, inantana, ibana sandiri dohot pinahan-pinahan hewan na didok nangkin na ganjing dohot na so ganjing, na haram dohot na halal. Dipamasuk ma i berpasang-pasangan, alai khusus na halal, setahu saya ada tujuh pasang dimasukkan ke bahtera itu. 150 ari ma nasida di parau i, tamba pitu muse, tamba pitu, lobi dope. Berarti kan, ai 40 borngin ma udan i, dibuka Debata annon angka lubang-lubang ni aek asa masuk sude muse, asa haruar, bahkan melebihi puncak-puncak gunung tertinggi waktu itu. Disi ma terombang-ambing bahtera ni si Noak. Selama 150 hari, tamba 7 ari na sinuruna muse marpati laho, na dibuatna jitun, ya, disuru muse sahali nai gabe ndang mulak muse. Ratusan hari Noak di dalam perahu, sai songon peti mati ma i. I ma turpukta udut ni didok, ruar ma ho. Kita bayangkan, songon i ma lelengna nasida di parau i, alai nuaeng tiba ma haluaon na pinatupa ni Debata, ruar ma ho. Ini perintah Tuhan. Dan Noak, Nuh ini tuh taat kepada Tuhan. Ruar ma ibana dohot keluargana, ruar dohot ianakhonna, dohot inantana, dohot parumaenna. Laos ruar ma dohot angka pinahan-pinahan naung masuk tu parau i. Hamu amang inang, mansai menarik do sasintongna dung haruar nasida sian parau on. Laos on ma gabe perenungan di hita, ya. Dung ruar ibana, tabereng, ndang tung adong dipingkiri si Noak manang aha. Pamana ma jolo, ya, songon na huboto on, holan manang na tu dia ingkon sai adong tanona. Jadi, ingkon sai adong jabuna, adong do dongan pangula songon i, asal disi nama melayani, ingkon adong isi tanona, ingkon adong jabuna. Ya, hudo, ai pandita do ho ningku. Jadi, saya mengatakan itu. Saya bukan mengatakan ringkot do investasi. Saya mengatakan itu, ringkot do. Alai santabi molo target ni ibana, manang na i dia ibana melayani, ingkon adong jabuna, tanona. Saya pikir kurang pas juga ya. Molo melayani denggan, lapatanna dipingkiri masa depan ni anakhonna dohot lan asingna, saya pikir wajar saja. Alai molo songon na didokkonna i tu hami, manang na i dia au, ingkon adong do tanongku, ingkon adong jabungku inna. Bah, dia hudokkon pandita pengusaha do au ningku. Agak terbalik-balik dong itu. Ya. Pandita gabe pengusaha. pengusaha gabe pandita. Pikiran be, ya, molo sering nimbrung diskusi iba tu ibana, ndang diskusi hata ni Debata, alai diskusi angka songon-songon i do, angka investasi do, lan asing. Na hudok disi Noak bukan seperti itu. Holan sahat ibana disi na dipikirhon ibana aha do, ndang boha mamukur bolak ni tano, dia ma na subur. Daong. Aut surat umpamana songon i na ngaleleng i jabu songon i, songon Covid na re, holan ndang Covid be inna, tor gok mall. Ngopi dohot lan asing na i, nongkrong-nongkrong i, tor i dipikiri kan. Ya, ala ni lelengna, itu wajar secara manusiawi ate. Ai holan di jabu be ate. Hurang do tong, apalagi hamu angka ina i. Ai menurut penelitian, angka ina na sering di jabu inna humatot do laho. I do. Menurut penelitian do, so tung irumpu hamu. Ai aha do pandita on inna. So tung irumpu hamu on. Menurut survei do inna i, angka ina na so lomo rohana tu luar pola, apalagi shopping ndang hea, humatot do inna laho i. Borhat. Ba borhat, ba. I do da jamita ni si Paulus nangkin ate. Duansa do manosok ahu. Mati adalah keuntungan. I do kan? I do da. Makana molo keuntungan do mate. Ahu sejujurna hudok, ise ma memang na serius borhat minggu on? Bah, itu kan pernah saya mengatakan itu di gerejanta di Kayu Mas na ro na reha itu son. Itu true story. Na hudok do kebetulan turpuk i taringot tu hamatean. Jadi na serius do mandok. Ise ma hamu memang naung merasa nga singkop ngolu on, binsar sehat, borhat manopot Tuhan i ningku, i tor martudu inang boru Hutagalung. Nah. Aha do maksud ni inang martudu ningku, ahu pe nga mulai songon on. Alana santabi jonok inang on tu ahu. Ba unang na jonok tu iba nian na rohangku do. Jadi, ya. Jadi, aha do maksud ni inangku roa? Inang serius borhat ningku, serius. Ini inang pendeta. Alasanmu? Anak-anak saya nga singkop, abang. Nga singkop sude sehat nasida. Nga maranak marboru ahu. Ya, nga marpahompu ahu. Binsar sehat ahu, amang. Ala memang huingot natorasu. Ia, margeser-geser do omangku. Ia, hami ma na lumeleng sipata, sipata di itoanan. Ala boha, semuanya dia di tempat tidur semua. Ya, marsahit, leleng. Ito ho ma ito, inna. Ah, pandita tahe, ndang mungkin mardosa manolak inna. Boan ma, boan ma, so ningku. Ya, jadi naeng dohononku tusi di angka ruas on nuaeng ise na mangurus natorasna. Yakin ahu, gumodang do pasu-pasu ni Tuhan di tusi. Amin. Bah, songon na berat do berarti. Maol do mangurus angka natorasna hubereng on. Nanti, taurus ma. Ya, itu. Taurus, unang mardosa hita mangurus natorasta. Saya sudah banyak menyaksikan seperti, apalagi di kos partuhananna. Kembali ma na hudok nangkin. Ya, serius do inang monding? Serius, amang. Ya. Nga bulus be ahu, sehat do ahu nuaeng. Asa unang membebani ahu di keluargaku, di anakhonku muse. Bah, dengan bahasa yang halus, saya mendoakan dia. Molo lomo roham Tuhan, tung Ho do na mamoto roha. Ai molo i nama tujuanna, sintong ni rohana, bulus ni rohana, manopot Ho, ba tung saguru lomom ma, hira-hira songon i ma. Diboto hamu do? Minggu i laho. Borhat, monding, minggu i. Ndang huboto adong na songon i nuaeng permintaan. Adong permintaan? Sian bangku on adong? Ndang adong? Ndang, ndang pola maila-ila. Sian on? Ndang dope? Alani aha? Aha ma alasanmuna ingkon mangolu? Kan i do sebenarnya Paulus mengatakan itu. Alai, alani ulaonku, ba, loas ma jo mangolu, i do imana. Didok imana memang laba do mate, alai manosak do ulaonku dope. Kita harus menjawab itu, apa alasan kita sehingga kita tidak mati? Aha alasanta ingkon mangolu, jala aha alasanta ingkon mate? Sasintongna, ingkon jelas do. Dengan menjawab apa alasan kita memang, ya, harus hidup, sasintongna nga boi menjawab apa alasan kita harus mati. Jadi husungkun nangkin hamu di bangku on, aha ma alasanmuna ingkon mangolu? Hah? Iya, itu jamita na minggu na lewat tong. Memang iya. Sian umur juga amir umara itu urusan masih banyak, memang betul. Ya, alai ndang dohononku asa tapobuk tu turpuk on. Ya. Jadi tabereng dison itu bagaimana Nuh sesudah memang sahat disi, na dipingkiri imana ndang dirina. Alai tor laho tu rohana, na paluahon ahu saleleng on, na mangarahon ahu tu hangoluan na songon on adalah Tuhan. Pintor dipajongjong imana do langgatan mesbah, diparsembahon imana ma korban tu Debata. Jala dianggo Debata mansai angur. Dianggo angur. Sungkun-sungkun tu hita. Aha do mambaen angur peleanta, persembahanta tu Tuhan i? Atik na so angur do nuaeng godang. I do tong. Ingkon boi do talusi sasintongna on. Kenapa mungkin ate ragu hita pasahathon memang, ya, persembahanta i tu Debata, atau memang di sebahagian nga biasa i. Padahal persembahan kepada Tuhan adalah sentral daripada ibadah, termasuk di Perjanjian Lama. Unang tarimpu, dah, persembahon i, bah, belakangan do i, unduk serep ni roha do, i do abit na tama inna. Ende do i. Memang ingkon i do. Ate. Memang ingkon parjolo do totalitas ni ngolunta, pingkiranta, rohanta, dagingta tapelehon tu Tuhan i. Alai ringkot do parbue ni dagingta dohot pe rohanta on, parbue ni ngolu. Molo di Perjanjian Lama, i do umbahen na taringoti gotilon. Itu gotilon itu sebenarnya karena mereka telah dilepaskan Tuhan dari Mesir. I do sasintongna i. Baru berhasil ma panenna, disarari nasida, dirajumi nasida, itu pasu-pasu ni Tuhan. Nuaeng pe dipalua Debata si Nuh, dirajumi imana do i asi ni roha ni Debata, na paluahon imana, nuaeng dipasahat imana pelean tu Debata. Sungkun-sungkun nangkin, aha do mambahen angur pelean i? Gabe angur. Ya, nangkin hudok santabi di ada gereja sabola Tapanuli Utara santabi, dipaganjang dongan ma i na raha i marga Tobing, ya. Angka pelean na so laku. Pelean na so laku. Ya. Hudok, ai ise mangalean on, ba angka ruas i, pandita nami inna. Bah. Ui, songon i ate ningku. Maaf saya mengatakan, sian peleanta do tarida hadirionta. Apalagi molo di gopu-gopu. Itu. Ya, apalagi angka hepeng na so laku, hepeng na so laku do i tong. Na adong ma na so tarida nomorna, adong ma ibaen peleanna. Nanti, maaf saya mengatakan molo hudok i annon gabe menghakimi do pandita on. Ai jambar ni aha ma santabi na pasahathon tongon i tu gereja? Aha ma lehonon ni Tuhan i ma jambar ni angka na songon on? Angka na so laku dilean. Itu. Ndang habis pikir au. Ya. I ma na tabereng dison. Jadi haanguron ni pelean na pinasahat ni si Noak, tabereng i, dirajumi imana bahwa ngoluna i bersumber sian Tuhan i. Haanguron ni pelean ni si Noak i dirajumi imana, ya. Holan Tuhan do na boi paluahon imana. Haanguron ni pelean i didorong oleh iman. Haanguron ni pelean i tabereng ketulusan hati dia memberikan kepada Tuhan. Paulakhon i tu Tuhan i. Ai korban na pinasahat ni si Noak dison, kita melihat itu sangat mahal. Ai pitu do na huboto, pitu pasang do i na halal. Tetapi harus diberikan itu beberapa ekor untuk dipersembahkan kepada Tuhan. Berarti moru do i. Alai justru na marga i do dipasahat ibana tu Debata. Ini sebenarnya menjadi perenungan bagi kita, amang inang. Adong do sintuanta na reha i, asing do, unik do sintua on. Jadi, anggota ni Amang Del Sitorus. Jadi, Sabtu nga hubereng halak i ibadah kecil di jabu. Tuhan, tarsongon on ma hubereng. Ya. Tuhan, ari Minggu marsogot, nga hubage amplop tu inantangku, tu anakhonku, manang na sadia pe huisi hami, pasupasu ma Tuhan. Itu pasti dohononku, asal adong, ndang ibaen goarna, alai amplop putih bersih. Pasti sian amanta on i na rohangku. Rap dohot ianakhonna, rap dohot inanta i. Sabtu sudah dipersiapkan. Kita bayangkan. Jadi, Sabtu pe nga dipersiaphon imana peleanna tu Tuhan i, ndang adong be santabi songon di huta te, tingki sikola minggu iba rupani, tiga ningon nilean 500, ya. Jadi, 200 nai, ni aha, nijalo dope, ndang huboto hamu songon i au, produk ni huta, ate amang songon i do. Ndang korupsi on amang nian. Ndang. Au songon i ate, dilean durung-durungna 500, ya. Ya, hape na dilean 50 rupiah do, 400 nai kantongi mangallang aha, manang naha ma i, karupuk jange. Amang ndang songon i kan? Karena itu kan anak-anak, masa anak-anak kan, ndang huboto hamu mengalami. Aha do hamu dakdanak, inang? Bah, ndang hudok, unang rimpu hamu, asing pandita, ndang hurimpu da. Ai santabi, maaf saya mengatakan ini, kebanyakan kita kan berangkat dari bona pasogit ini. Jadi molo sidok hamu ndang hea iba inna. Porikot do hamu mangkatai do di memang. Molo tu, ya, kecuali anak-anak muda ini mungkin iya. Ya. Na tadok disi, ya. Dipasahat tu Debata. Ari Sabtu ma i. Jadi na rehit dakdanakta sikola minggu justru meraung-raung ingkon sampe ro au tu jabu i. Marga Sihotang, ompungna. Boasa tangis suru amang, ningku. Ndang amang majo mangapuli inna. Jadi hudok, ceritakan dek, ceritakan ningku. Ini masih sekolah minggu. Boasa tangis jo ningku. Begini Pak Pendeta, Amang Pendeta, saya menabung 1 tahun ada sekitar 6 juta itu Pak Pendeta. Inna. Ya, lalu, lalu. Yang diberikan ompung hanya 3 juta, Mang. Saya dengar tadi ting-ting inna. Ya, kok kamu ma, ompung na mamotong manyunak 3 juta. Pagodangku inna roha ni ompungna i. Jadi, sekolah minggu saja sudah tahu mengucap syukur kepada Tuhan. 6 juta. Jadi hudok ma tu amang on, amang. Terharu do au ningku, amang on jumpang dakdanak na songon on ningku. Ya, ai dakdanak nuaeng na bisuhen. Jadi, songon i do berengku na rehit. Ya, adong berengku, siangkangan. Ya. Beli dulu. Na hudok ma goarna si Roy. Ya, memang na margoar Roy on agak aha do. Jadi, apa tulang? Beli dulu Coca-Cola. Saya dulu kan merokok. Ya, beli dulu Coca-Cola sama Dji Sam Soe. Beres tulang inna. Hulean ma 100.000. Tulang, nggak ada Coca-Cola. Inna. Nggak ada juga Dji Sam Soe. Yang ada apa? Ningku kan. Yang ada itu, yang minuman-minuman limun itu tulang. Ah, itu aja. Rokoknya yang ada apa lagi? GP. Inna. Oke dah, udahlah, ningku, sini. Jadi pasti di mana tong kembalianna. Jadi penasaran au, masa sebesar kota Medan ini, songon ndang adong ison hape, imana panglong besar do. Ada tadi anak-anak nih, lo mau tusi, ada anak-anak tadi, Bu, datang sini, ada, Bu? Ada, Pak, ada, Pak. Inna, beli apa tadi, Pak? Kan beli, ya, rokok sama minuman. Iya. Hape hubereng Coca-Cola isi sude. Ya, jala Dji Sam Soe tong. Jadi hudok ma tu ituan i. Ai ito, boasa songon i bere on ningku, hudok manuhor songon on. Aut do dituhor. Aha ma alus ni ituan i? Bisuk do ito i. Jadi, so huboto. Hamu ma jo, bisuk do i. Kurang tahu lah. Alai Jakobus, i do bisuk na sian banua tonga on. Alo-alo ni endemuna nangkin do i, bisuk na sian banua tonga on, ndang olo mardame, mangoto-otoi. Ego. Itu Jakobus. Ndang bisuk na sian banua ginjang i. Jadi kembali ma na tadok nangkin, dipasahat saluhut hanguronna i, di rohana i, di haporseaonna, di pikiranna. Sude angur. Jala dipasahat ibana na dumenggan tu Debata. I do. Dipasahat na dumenggan. Na dumengganna i do na ummarga tu Debata. Ditangiangkon. Ngoluna pe ditangiangkon tu Debata. I do sasintongna pelean. Ndada holan peleanna i materi. Alai dohot do ngoluna dipasahat tu Tuhan i. I do na rumingkot. Ndang gabe adong dikotomi disi. Daong, makanya itu perdebatan sembilan, apa itu, pelean persepuluhan. 90 persen nai tu dia. Itu sebenarnya. 90 persen nai tu dia. Ya. Nangkin hudokkon tingki hami di Barus, ba peleanna santabi, ndang adong hepengna, tolor do ibaen, pulpen. Tolor, pulpen, baru maranak do, baru martolor dope manukna i, ya. Ai tanda do kan baru martolor, berarti agak merah-merah dope ibana. Itu diberikan ke gereja. Goar ni gereja i aha? Sitonong. Bonan dolok. Dia harus memang ingkon mardalan do tuson sadari. Opat ma i. Karena hudok nangkin di jamita pagi, sebaiknya pendeta-pendeta muda sebenarnya ingkon dibaen do tu angka na songon i. Ndang na asa sombu rohangku daong. Maaf saya mengatakan itu. Ya, molo anak-anakna na SMP tu toru dope, apalagi baru maetek dope santabi, jangan dulu, kecuali ada memang dia punya kualifikasi yang lebih bagus. Mungkin adong mungkin spesialisasina sada on, umpamana sekolah minggu, doktor sekolah minggu, manuk lana sing nai, itu beda. Alai secara umum naeng dohononnami, memang ingkon songon i do, ingkon diae do na songon i. Asa moru tong lapatanna pelayanan i, ndang orientasi angka na asing be lumobi. Itu sebenarnya. Laos dison do au nangkin marjamita hudok, pas ma maragenda au manutup agenda di Sitonong on, pas ya, na songon i lehonmi ninna, tor haruar lilipan na so ganjangna sian agenda i. Langsung masuk ma tu songku. Huilala do patna i na godang i. Ia, masuk. Bah. Tuhan, martangiangi ma au Tuhan, asi roham. So tong maila au di langgatanmon. Ndang adong hula dison na roa. Ai nga sadari au mardalan, dibaen ho muse songon on tu au ningku. Jadi selesai ma i. Amen, amen. Hubuka mananget. Jadi rimpu sintua i do huroha na naeng stroke au, manang na marsahit. Amang, marsahit amang, ninna. Ndang amang, lipat di bagas ningku. Dohot ma mambuka sian toru, hubuka ma. Holan hupeakkon juba on, tor haruar lipan on, tor hudigi langsung. Didok sintua i do, unang pamate amang, ninna, rejeki do, ninna, ndang rejeki ma i, ningku. Rejeki. Ndang rejeki do. Molo adong ulok pamate, i do. Lipan pamate. Itu kan? Angka poda-poda na so pas do. Jangan itu, biarkan, ninna. Apalagi pinompar ni Lontung do hita, ninna. Lontung pe diambil do. Ndang adong ulok si rata-rata i na i marata kan. Ndang boi ninna i, ninna. Ise mandok ningku. Pamateon do tong i ningku. Antar na songon i ma angka poda-poda na so pas. Ya, i ma na hudok nangkin pilihan nangkin. Pilihan tolor. Jadi husungkun dung selesai minggu. Tu aha ma annon i amang? Ndang adong hepengna. Ndang adong hepengna. Na adong aha? Patolor. Tolor ni amang do on ningku, dibuat amang sian jabu. I do amang, ndang mungkin hutangkon, ninna. Wah, dibuat ma tolorna i. Tolor ni manuk, dibuat sisir, dibuat pulpen. Na pasti, ndang adong pelean di gareja i na margoar Sitonong i, na so marpelean. Semua marpelean. Ndang adong alasan ndang marpelean. Adong ma annon manukar i, habis i, itukar do amang inang. Di au ma bah, tolor nangkin bah. Ya. Hubereng jago do inna, ituhor ma annon i. Masuk do tu pembukuan i. Nanti tuhor ni tolor. Inna. Masuk do tu pembukuan. Tuhor ni pulpen, tuhor ni sisir. Ada kiai, jarang do bege hamu jamita na songon on ate. Oh iya. Terlalu teologis do sipata ate. Na hudok disi, ndang adong alasan. I do dipasahat tu Debata. Jala i do na angur. I do da, i do na angur. Molo sian es ni rohanta pasahathon, adong persiapanta tu Debata, jala tarajumi ngolunta on pasu-pasu ni Tuhan. I do na angur. I do da, i do na angur. Talean tu Debata. Jala tabereng dison dung dipasahat si Noak i, aha ma alus ni Debata? Ndang be ulahionku, ya, manorui tano i be. Nga huboto parroha na jat do jolma i. Ini luar biasanya te. Jadi saya mengatakan ini, itu yang di satu sisi tadi mengatakan bahwa Tuhan itu ndang lomo rohana santabi menyenangkan hati semua orang, tetapi kita melihat di sini, Tuhan itu mau berubah. I do naeng dohononku. Jala hanya Tuhan orang Kristen yang mau berubah seperti ini. Saya berani mengatakan itu. Ndang adong Tuhan ni non Kristen na boi songon on. Dia mau berubah. Jadi, laos seharusna hita pe sebenarna te, unang ngotot. Apalagi lapatanna, ndang olo lapatanna na i rohana i tong, otoriter, feodal. Ya. Tuhan aja mau berubah. Dia mau berubah. Ndang be, nga hubereng memang pardosa do, parjahat do jolma on ninna. Natur dosa dia tahu. I do imanensi Tuhan, ndada holan na songkal be ibana, alai dibereng ibana, justru dia Tuhan yang mau menyentuh kita, na mamboto hadirionta, na mamboto hajolmaonta. Jala mangaroro hita sian dosa dohot hamatean. I do hupikir topik minggunta sadari on, ya, memulihkan hubungan. Saya mengatakan itu, memulihkan kehidupan manusia, bukan hanya dohononku memulihkan alam i bagai musim yang dohononku yang normal, pangali, adong na mohop kemarau dohot musim dingin, musim kemarau, musim hujan, panas dohot dingin, dohot na asing nai, ndang holan i na didokkonna memulihkan. Sekalipun dohononta bagian ni i do i. Pemulihan na paling utuh, sempurna, holistik, terutama pemulihan yang paling mendasar adalah apa? Diroro Debata hita sian dosanta, dipalua hita, gabe jumpangan haluaon hita, keselamatan dohot ngolu. Sebenarna, molo selama ndang tersentuh na sasada on, i ma ende ni Korina nangkin. Iboto hamu do santabi, bahwa sude dohononku ma jolo, angka na kejahatan-kejahatan na di portibi on, termasuk kejahatan alam, sehingga kita susah berdamai dengan alam, bukan akibat perbuatan tangan manusia terutama, tetapi akibat kejahatan hati manusia. I do endemuna nangkin, Inang. Daong, perbuatan tangan sadia ma i, sian on do sude angka kejahatan-kejahatan, angka kebencian, iri hati dohot na asing nai, penebangan hutan dohot na asing nai, hamongkuson dohot na asing nai, semuanya itu sian rohanta do. Alai nangkin tangkas, Tuhan telah tahu itu dan memulihkan hubungan itu. Alai laos songon sada perta do di hita. Kebetulan memang minggu taringot tu ekologi do sasintongna nuaeng, gabe minggu na naeng ro. Ya, bahkan ibadahta i ibadah taringot tu ekologi do, ya, keutuhan ciptaan. Alai gabe tu minggu na tadok disi, saya sendiri, maaf saya mengatakan, saya sudah 3 minggu batuk. Dan sebulan yang lalu saya dengar info, 10 triliun ma lobi hepeng ni negara nuaeng habis untuk BPJS ISPA. Tabayangkan do godang na marsahit nuaeng, ya. Lumayan dope i Serpong on. Molo di hurianta on hutelepon na rahe dongan da. Oh, na batuk-batuk ma nuaeng si gereja on ninna. Sian aha? Nada A, nada B, nada C ninna kan. Ya, sol-sol do. Sude batuk marsialusan-alusan i bangku i. Ya, atik hita otik dope na batuk nangkin. Disi ninna holan batuk san, batuk san, batuk san, batuk san ninna. Tabayangkan. Adong hea na songon on santabi sampe 2 bulan lobi ndang ro udan. Molo nunga somalna September, tari ember. I do kan? Bah, i do da, anggo di huta da. I do amang kan? Marga do amang. Songon na tabo engkel ni. I do kan amang? Itu benar. Molo nunga September, pasti pungka kolam. Songon au hian. Ya, molo nunga September, tingki au i Pancur Batu Tarutung, i tor huloha do seng ni jabu ni pandita i, laho boha. Ai molo isan di Pancur Batu Tarutung, ingkon suruon ma naposo bulung mambuat tu mual, itu hampir 5 kilometer tu toru. Itantan ma i pake aha songon on, asa adong inuman ni pandita. Jadi ndang sai olo halak i antong loja do mambuat i sian toru. Alai holan ro ma udan santabi, tor hubuka ma tarukna i, ya. Bah, bak ni pandita di Pancur Batu Tarutung, na sakolam renang. Ya, holan ro udan i antong 3 jom pe, ba on ma balanjona iba minum, ya, satonga taon i. Alai molo ndang pake gula dohot kopi, rasanya hambar. Ya, ingkon pake gula ma imana otik, pake kopi, baru terasa dia. Ternyata molo so pake aha i, molo sian tano do hape aek, nggak enak. Apanya? Dia nggak hurasahon i na songon i. September itu sudah harus sebenarnya datang hujan. Alai tabereng ma nuaeng, ndang huboto sahat tu Desember. Ndang ro udan on, na binoto be boha, dohononku angka sahit-sahit ni jolma nuaeng alani, ndang ro udan on. Ibaen pe helikopter, ibaen aha, ndang mangkang huroha. Ya, mungkin perlu do hita mengoreksi diri, mengevaluasi. Atik memang nga terlampau jauh jolma on santabi sian Tuhan i. Dohot ula-ulana pe nga dao sian Tuhan i. Amen, martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho Tuhan, pasu-pasu ma hataM. Sada do na huingot hami sian turpuk on, ndang hea longa holong ni rohaM tu jolma na tinompaM on. Bahkan Engkau pulihkan kembali hubungan itu, bahkan alam sendiri Engkau pulihkan untuk kebaikan manusia. Bahkan Tuhan telah berjanji tidak akan membinasakan manusia. Kami tahu itu, Tuhan. Hanya Tuhan kami, Yesus Kristus, yang kami percayai, sanggup berbuat seperti itu. Itulah yang menjadi ucapan syukur kepada Tuhan, di mana Tuhan mau memulihkan hubungan itu, terutama karena dosa kami, bahwa kami telah terputus dengan Allah Bapa, dengan hubungan yang telah terjalin itu, kami peroleh keselamatan. On ma gabe puji-pujian sasintongna di hami. Alani pargogoi hami, asa gabe margogo hami patupa holong ni roham songon naposom si Noak di ngolunami parsatongkinan on, asa marhaimbaruon hami Tuhan. Jala loas hami Tuhan, gabe pasupasu tu angka na tinompam on. Berdamai kami dengan alam, berdamai kami sudah didamaikan dengan Tuhan, berdamai dengan sesama kami, berdamai dengan diri kami sendiri, berdamai dengan alam. Amen. Tapapungu ma peleanta, marende hita. Sai palua hami on. Sipalua na sun gogo, lehon tu ahu ngolumi. Ro ma ho sai marsihohot, mangingani joromi. Asa ho husomba hami, rap hombar di surgo i. Asa ho jojong olo i, ho di hasangaponmi. Sai pasingkop tinompamu, lam pintabaen hami on. Haluaon na sumurung, lehon ma tu hami on. Boan hami tu na uli, di banua ginjang i. Paima ho pujian nami, saleleng-lelengna i. Haholongon sian ginjang, las ni roha na hot i. Tupa ni asi ni roha, Kristus na gok asi roha dohot haholongon i, baen malua, baen martua hami na tahutan i. Tatangihon pelean tali Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot na so uli basa. Hupasahat hami sian na lehonMi tu hami peleannami tu Ho, sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i, jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami, unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. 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 Horas. Syalom, amang inang dan anak-anak kami sekolah minggu, remaja, naposo bulung serta jemaat semua yang terkasih di dalam Yesus Kristus. Tahun ini pada bulan Oktober tanggal 29 2023 yang akan datang, gereja kita HKBP Serpong akan melaksanakan pesta gotilon. Oleh karena itu, saudaraku yang terkasih dalam Yesus Kristus, mari kita di pesta gotilon HKBP Serpong bergandengan tangan, menyukseskan pesta ini. Mari semua kita mengambil peran dalam pesta ini demi kemuliaan nama Tuhan Yesus. Tuhan memberkati semua. Amin. Syalom, horas. Pesta Gotilon HKBP Serpong akan dilaksanakan pada tanggal 29 Oktober 2023. Terpusat di pelataran parkir, ditambah ruang sekolah minggu 1, ruang sekolah minggu 2, dan ruang utama ibadah. Tujuan pelaksanaan pesta adalah pengadaan ruang dan lahan pelayanan dan operasional gereja. Dana yang dibutuhkan dalam pelaksanaan pesta adalah sebesar 1,5 miliar. Sampai dengan saat ini telah terkumpul dana melalui komitmen dari 13 WIK. Pelaksanaan Pesta Gotilon HKBP Serpong terakhir dilaksanakan pada tahun 2017. Oleh karena itu, amang inang, kita rindu pesta, kita rindu bersukacita. Kami mengharapkan turut serta dalam rangka kehadirannya dan juga merayakan pesta Gotilon kita. Mauliate, horas. Akhir kata, saya Pendeta HKBP Serpong menghimbau kepada kita semua, mari kita bergandengan tangan menyukseskan pesta ini. Ikut berperan sekecil apa pun untuk kebaikan pesta ini demi kemuliaan nama Tuhan Yesus Kristus. Tuhan memberkati kita semua. Amin.